Encontramos aquí. Nos encontramos unos cubanos, pero no son cualquiera cubanos, son cubanos de Pinar del Río, igual que nosotros, de Sandino. Sandinenses igual que nosotros. Los pinareños, pero no los que dejaron la concretera adentro. No, porque si no estuvieran aquí. ¿Qué dicen? La gente de Pinar, ¿eh? Miren, un recién llegado a los Estados Unidos llegó el día 23 de diciembre y ya está aquí, disfrutando del capitalismo. De la libertad. De la libertad y la democracia. Voy por el downtown ese. Aquí nos encontramos. El lunes. El domingo. Sí. Muchachos, de allí. Ay, qué rico está esto, qué calorcito. Sí, claro, pero de allí ¿Tienes aquí vino ahí? nos pasamos. Sí, tengo. Más de una hora para llegar aquí. Y esa es chiquita, downtown, chiquita. Aquí hay una fogata frente al edificio. El edificio 11, como ustedes saben. Y aquí se toma, se come pizza, Y aquí hablamos chisme. hablan chisme. Tratamos de arreglar el mundo. Ajá. A ver si- Sacamos los pellejos aquí. a ver qué pasa. Aquí nos encontramos con unos cubanos. Con la mesa Con la redonda. mesa redonda. Aquí encontramos la familia Peluche, más conocida. ¿De dónde salieron los periodistas? Encontramos la familia de Gabriel aquí, que estaba perdida y la encontramos aquí. Nos encontramos unos cubanos, pero no son cualquiera cubanos, son cubanos de Pinar del Río, igual que nosotros, de Sandino. Sandinenses igual que nosotros. Los pinareños, pero no los que dejaron la concretera adentro. No, porque si no estuvieran aquí. A ver, ¿qué dicen ustedes? ¿Qué dicen? La gente de Pinar, ¿eh? Ya, Miguel, ahí de José González. Entonces, ¿qué más? ¿Qué más dicen? ¿Cómo ven esto? Blue Green. Los guajiros, que la mata más grande es la de arroz. ¿Sí? Miren, un recién llegado a los Estados Unidos llegó el día 23 de diciembre y ya está aquí, disfrutando del capitalismo, De la libertad. de la libertad y la democracia. Entonces me dijeron que iba a hacer poquito. Y ella también. Ah, ¿tú no? En marzo. Ah, bueno, está bien, da lo mismo. Yo nací en el jazz. Ella nació en el jazz, claro, igual que yo. Qué buen momento, caramba. ¿Cuál es? Aquí tenemos una enfermera que llegó el 23 de diciembre. Para la gente de las Catalinas que nos están mirando, mira cómo está la enfermera. A ver, ¿qué tú dices de recién llegado? Que salió el día 11 de allá y el día 23 estaba aquí ya. Muchacho, tremendo viajecito, buenísimo. Yo la Pascua y la Navidad. Él dijo, La ¿qué Navidad va? y- Ya no aguanto más estar sin corriente, ¿verdad? Está recién llegado, todavía está asimilando el proceso. Pero está contento, ¿no, verdad? Claro, ¿no? Es lo que está pensando en la muchachita. Ah, bueno, eso La sí. muchachona. Es lo que lo tiene callado. La muchachona, ay mamá. Y eso llega algún día. Oye, aquí mira, haciendo más melo, la gente de Sandino en Tennessee de vacaciones. En el chanchullo. En el Chanchullo, la gente de Pinar del Río. Para los que no son de Cuba, nos encontramos aquí un grupo de pinareños. Para que vean que los pinareños siempre estamos en la delantera. No hay cuento. Ajá. ¿Esto no quema? Mire. Mira, ya te cogió la Apaga, que se te quema. que se queme. Ahí. Todo. Sí. Y que déjame que se quede. Nosotros vinimos en mayo. Ponlo en palo. Entonces, ¿cómo es? No vi cómo lo hiciste. Lo preparaste con la galletica. Ah, porque parece que desintoxicarse de Sandina, de Pinar del Río, de hacerse gringa. Ese es con Ah, porque tú lo haces allá. Tú lo haces.
¿Eso con chocolate? ¿O es así? Mira. ¿Qué le echaste? ¿Chocolate, galleta? Barbecue y eso para los pollos. Hay que gritar así porque los pinareños gritamos. No, los cubanos gritamos. Te invita a cada una y a mí no. ¿Quieres escuchar Bueno, ya soy una mujer nueva. La mamá aquí hay... Un momento divino, mi gente bella. Aquí haciendo marshmallow en Tennessee. ahí la galleta, María. Aquí están en la fogata. Rolandi, mira, dale pollo, Rolandi, ¿ella quiere pollo? No, ya nosotros. Ahora, Ya, la prima va a hacer, yo sí me puse el gorro porque tengo frío. hacer su marmelo también. Ay, cómo le queda. Está fácil esto de Cuidado, se hacer. te caiga. Bueno. Ay, no sé qué candela coger. Pero voy a coger candela. Si coge candela, Déjame meterle a este aquí. Uy, me voy a quemar la mano. Ponlo cerquita Ahora ahí. sí, ahora sí, ahora sí. Ya cogió, ya cogió. ¿Y ahora qué? Dígame. Espera que queme. dale vuelta. Ahora espera que queme. Ay, no quemo nada. Dale, ponlo por el lado que no tiene candela. Esto es una mala. Dame galletas de chocolate. Ay, qué aire. Y ahora sí, así, ya. Ahora sí, mira. A ver, Dame la Ya, galleta mira. y chocolate. ya era una maestra Bueno. haciendo marmelo. Deme una galletita. De arriba, galletita y todo. Es fácil. Vamos a ligarlo con galletas y con no sé cuántas cosas ahí. Ay, escucha. Se comieron todos los marmelos. Bueno, ya ustedes saben, ya vieron a la prima preparando Ya. su Ay. marmelo. Estoy tratando de sacar el palito. Y no quemaste, ¿eh? No, es que está pegado, primo, mira. Yo saqué. Bueno, y con esto terminamos el video de hoy. A ver, ¿cómo lo pasó la gente de Pinar del Río aquí en Tennessee? ¿Y qué se dice? Suscríbete. Y denle like.